Isiginnaartusi tamassi, raatiukkut naalaartusi, inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Ukioq manna nalliuttorsiornerup peqqaalernerani, tassa 1985-imiit ukiut 41-issaat ingerlanneqarpoq. Sinerissami qularnanngilaq nalliuttorsiornerit pisarneq malillugu ullaaq aallartilluarsimassasut. Naak maani puiseqqaaniunneq taamaatsikkaluartoq? Qularnanngilaq sineriammi immaqa aamma ingerlanneqassasut. Tassa maani Nuuk silarluppoq, siallerlunilu pilluni, immaqa aamma sineriammi taamaalaarsimassapput. Taamaakkaluartoq tassuugu tassa Hans Lyngep inersuaani qamani kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsenimit ingerlanneqassapput kajumissaasiinerit taavalu kulturikkut nersornaasiinerit. Siulliussalluni kajumissaasiineq tassani isiginiarneqartarput inuit ataasiakkaat imaluunniit equmattat inuusuttut uku maligassiuilluarsimasut kajumissaasarneqartarlutik. Taannalu kingorna kulturikkut nersornaasiineq ingerlanneqassaaq, tassani aamma inuit ataasiakkaat eqimattalluunniit kulturikkut nersornaasarneqartarlutik. Tassa aamma qamani pisussaq inersuaq Hans Lyngeminngaanniit oqaluttualaarsinnaavarput, tassa tikilluaqqusineq perorpat naalakkersuisoq oqalugiarumaarpoq taavalu kajumissaasiineq ingerlassalluni. Kingornalu Uumatip nipaat erinarsoqatigiit erinarsorumaarput. Tassani atorumaarpaat qujavunga. Tassalu aamma taassuma kingorna kulturikkut suliniuteqarluarsimasumik nersornaasiineq. Taava taanna perorpat akunniliisoqassaaq, erinarsoqatigiit nunat asiilasooq atussammassuk Uumatip nipaa peqatigalugu. Taava nersornaasiinerup kingorna qaaqqusaasullu Hans Egedep illuani ilassaqatigiinnermut qaaqqusaassimapput. Hansukkut tassa ullup ingerlanerani maaneerujoortussaavoq uagut. Taava nalunaaqutaq 11-mut tassa Hans Lyngep inersuaniit aallakaatitsineq aamma ingerlanneqarumaarluni. Taassumalu kingorna maanga uteqqikkiarutta, apersuaqalaarumaarluta maani. Pisussaq ingerlarujorumaarpoq. Kisianni tassuugu Nivi Olsen iseriarpat oqaloqatigilaartussaavarput, tassa utaqqiinnarparput taanna apersulaassallugu. Tassalu kulturikkut naalakkersuisoq ulluinnarni inuunera taavalu ullumikkumut qanoq pikisarnera allallu eqqartorlugit apersulaarumaarlutigu. Immaqa pikisarneravallaanngilaq, immaqa immaqa tungaanut pikinera ila. Tassami tamakku eqqarsaatigalugit. Ja. Taava tassa oqarnitut Hans Lyngep inersuaaneereerutta aqqaneq kingorna. Inersuaq Hans Lynge. Ja, inersuaq Hans Lynge. Taqqamaneereerutta. Maani assigiinngitsunik pulaartoqartarumaarpugut, nersornaasigaasut aamma peqatigiumaaratsigit. Taava ilanngutassianik sineriamminngaanniit oqarnitut isiginnaareqarumaarput aamma. Tassa nersornaasiineq perorpat taakkua tikittussaavugut sinerissami ilanngutassiortutta suliaat. Aammalu qularnanngilaq assigiinngitsunik piareersaasiortarnerit pillugit tassani oqaluttuartoqarumaartoq. Tassa immiussaareersimammata. Immiussaareermata. Hans Ujukkut, illit inuit ullorsioraangatta suna nuannarinerpaasarpiuk? Tassa nuannarinerpaajusarpara inuit ataatsimoornerat. Taavalu aamma kulturikkut suliniuteqartut assigiinngitsut tassani peqatigiillutik aliikkusersuisarnerat aammalu kinaassutsitsinnut isumaqarluinnartoq taanna ataatsimoorneq tassani aamma qanoq nukissamik immikkut tuniserpasittartut maluginiartarpara. Ila. Kalaallit ataatsimuullaqqissorsuugutta taamatut pisoqaraanni. Ilumut. Taanna nuannertaqaaq. Aamma qularnanngilaq nunatta avataaniittut aamma ullorsiornerput eqqaamangaatsiarsimassagaat. Tassami aamma inoqarami nunat allanut najugalinnik. Taakku aamma pilluaqquagut. Tassuugu naalakkersuisoq, kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen oqaloqatigissavarput. Tassa Nivi aana piareerluinnalerpoq. Taanna aamma aggilerpoq. Aamma taanna kusanangaarami. Hansukkut aamma illit kusanaqaatit. Qujanaq illillu. Qujanaq. Kusanarsuarpugut. Ila. Assuarluta kalaallisoorpugut. Kalaallisoorpugut. Ila. Kisimi ikkunanngilagut. Tassa taamaappoq. Nuannequtaa aamma taanna ullaakkut inuit ullorsiornitsinni aamma assuarallutik, kalaallisoorallutik pisarnerat. Ilissi meeraallusi Qeqertarsuatsiaani aamma nalliuttorsiortarsimassaasi. Soorunalimi. Ja. Kisianni taamatut nalliuttorsiortarneq qimapajaareerlugu maanga nereernerma kingorna aatsaat pisalernikuummat. Nå. Taanna iluamik qaamasaqarfiginngilara. Kisianni kalaallit qangali ileqqorivaat taanna ullortunersiortarneq. Ila. Nivi Olsen tikilluarit. Qujanarsuaq. Kusanangaaravit? Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Tassa maanna inuit ullorsiornitsinni. Inuit ullorsiorneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujorujussuuvoq aamma inuiattut kinaassutsitsinnullu eqqaasitsissutaallunilu persuarsiorfittut misigisarpara. Ullorlu aamma qanilliartornera malungiuaannarlugu. Aamma immaqa naluara kisianni ukioqqortusiartornermi sakkortusigaluttuinnartumik isumaqarnera assorujussuaq attuisarpoq. Isumaqatiginaq taanna ila ukioqqortusiartorluni. Isumaqatigivat tassuuna. Taamaakkami. Qassinik ukioqarassi? Ilinninngaanniit inuusunnerulaarpoq. Immaqa una eqqaasariaqarpoq imaattoq. Inuiattut ullorsioqqaaqqaarpugut siullerpaamik ukioq taanna inunngorfiga. 1985-imi. Taannalu ila ukiorparpassuunngillat aamma taama utoqqaatiginnginnatta kisianni inuiattut ullorsioqqaartalerpugut 85-imi ullumikkullu ukiut 41-ussaat. Illuarit. Pivoq. Kulturitsinni suna illit tulluusimaarutiginerpaasarpiuk? Kulturitsinni misigissuseq nunatsinni angalasarninni misigissuseq sakkortuumik takkuttarpoq, inooriaatsit assigiinngitsut takugaangakkit. Nukittussuseq, nerisagut, nerisassaatigut mamartut assigineqanngitsut allanik. Immaqa tamatta ilisarisinnaallugulu nalunngilarput angalagaangatta angerlarsilertarneq. Immikkuullarassuserput tassani sakkortuumik takusarpara. Utoqqartatsinni meerartatsinni aammalu sulisartuni, qasuttuittuni inunni. Sakkortuumik takkuttarpoq kalaaliunermik tanngassimaarutiginninneq. Tassa nunatsinni naluneqanngilaq sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit ullorsiortarnerput assigiinngittartoq. Periutsit assigiinngitsunik ajortut. Illit ullorsiornermi, inuit ullorsiornermi puiunaannerpaaq suu? Puiunaannerpaaq tassaavoq meeraallunga Ilulissani qaatutallarnera, aallaaseqqortoq, umiatsiaaqqat ilisimalluakkagut aalisartorpassuit umiatsiaararsortut, aallakaasut. Taava taanna puigukkiunnikuuara tipingi siaasartut, tipingialaavat. Siaasagartorneq mamarluinnaqqissaartoq puisi orsumusiataq. Taavalu taakku puisimik takkussinerat aamma pilallutik siaasakkanut toqqaannaq. Taanna misigissuseq meeqqat sissameerralluta angajoqqaagut nuannaartut, inuit nilliasut, erfalasorput, erinarsoqatigiit. Taakkuupput uanni qamuuna nukimmik tunisisut ulloq manna tikillugu. Takorlooruminaq. Una tassuugu pisussaq kulturimut nersornaasiineq. Qanoq pingaaruteqartigaa taamannak kulturikkut nersornaasiisarneq kiisalu kajumissaasiisarneq inuiaqatigiinnitsinnut? Kulturirisugut pinngorartitsisugullu tassaapput eqqaasitsisartut aamma ersarissumik avammut takutitsisartut kinaannitsinnik. Sorpassuartigut sulivugut, politikkikkut sulivugut allatigullu. Kisianni nalissaqarneq ajorpoq kulturilerisugut ersersitsigaangamik avammut, soorluli oqariartorlutik aamma kikkuunitsinnik nukillu suna pigineranik suaarutiginnittartut. Taamaammallu Naalakkersuisuni pingaartittorujussuuarput ulloq manna toqqassallutigu kulturikkut nersorinninniarnermik. Taannalu ukiut tamaasa pisarpoq. Naalakkersuisoq, kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, qujanaq maani peqatigilaarsinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Pilluaritsitut. Qujanarlu. Ja. Tassa massakkut ukiuni kingullerni kulturikkut nersornaaserneqartarsimasut takusaqarfigilaassavarput tassuugu. Tassa ukioq kingulleq 2025-mi Miki Thomsenip kulturikkut nersornaaserneqarpoq. Taava oqaatigisinnaavarput aamma tassa 1982-imi nersornaasiisarneq aallartinneqarmat, nersornaallu 50.000 koruuninik aningaasartaqarmat. Inummut ataatsimut imaluunniit eqimattanut tunniunneqartarluni. Peqatigiiffiusinnaapput aamma kattuffiusinnaallutik taamatut tunineqartartut. Tassa naluneqanngitsutut ullorsiornitsinni tunniunneqartarluni. Unalu kajumissaat tunniunneqartartoq 10.000 koruuninik aningaasartaqartarpoq. Aamma tassa taakku eqimattanut imaluunniit inunnut ataasiakkaanut tunniunneqartarluni. Taannalu 2016-imi aallartilluni. Tassani sukkut 1982-imiilli nersornaaserneqartarsimasut atagu isiginnaalaariartigu. Taamaasilluta ukiut ingerlanerini kulturikkut nersorniarneqartartut takusaqarfigaagut. Maanna inersuaq Hans Lyngemut nuunnissaq tullinnguuppoq, tassalu kulturikkut nersornaasiinissaq ukioq 2026 pisussanngorpoq. Taakkualu nuuffigeriartigik. Naalakkersuisut piorsarsimassutsikkut suliniartumut kajumissaasiinissaannut piorsarsimassutsikkullu suliniuteqarluarsimasumik nersornaasiinissaannut tikilluaritsi, aamma ilissi KNR-ikkut malinnaasut tikilluaqquassi. Tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Andreas Poulsenimik ateqarpunga, pisussamilu aqutsisussaanga. Ilisimatitsissutigeqqaassavara oqaatsigut atorlugit nersornaasiineq ingerlanneqassammat, maanilu inersuarmi danskisut oqaatsit atorlugit malinnaarusuttunut oqalutseqarpugut. Velkommen til Naalakkersuisut. Prisuddeling af Opmuntringsprisen og Kulturprisen. Også til jer, der følger med gennem KNR. Glædelig nationaldag til jer alle sammen. Mit navn er Andreas Poulsen, og jeg skal være overstyrer ved arrangement. Prisuddeling vil foregå på grønlandsk. Der vil dog være tolkning til dansk her i salen. Oqaatsitsinnullu uteqqeriarutta. Pilersaarut agguaanneqarsimasoq malillugu nersornaasiineq ingerlatissavarput. Maanna ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq tikilluaqqusissaaq. Taamaattumik naalakkersuisoq Nivi Olsen oqaluttarfimmut maannga majuaqquara. Nivi, tamassa. Asasakka, nunaqqatikka, raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut, qaaqqusat, minnerunngitsumillu asasagut nersornaaserneqartussat. Uummammik nuannaarutigingaarlugu ullumikkut ulloq immikkuullaringaartumi tamannguassi tikilluaqqorusuppassi. Siullertulli inuiattut ullorsiornitsinni uummammik pisumik pilluaqqungaarpassi. Ullumi ullut takinerpaaffianni qaamanerpaaffianilu seqernup qullasinnerpaaffiani ullorsiorpugut persuarsiutigisatsinnik. Kulturerput ataatsimoorfingaarput, kalaallit kinaassuserput ataatsimoorfingaarput. Aamma erseqqissarusuppara inuiaqatigiittut ataatsimut nukittussuserput kinaassuserpullu pillugit nangaasaarneqassanngilagut. Inuiattut ullorput tassaavoq tulluusimaaruterput, nalornissutiginngisarput, isumatusaarnermik aammalu peqatigiinnermik immersorluarsimasoq. Ukiut kingulliit ingerlanerani Kalaallit Nunaat aamma inuiaat kalaallit assut misilinneqaatigaarput. Tamatta attortigaarpugut. Aamma takuarput inuiattut ataatsimoornerput allanngortillugu avissaartuutsinneqarnissarput anguniarneqartoq. Inuiaqatigiittut akissuterput unaavoq, naamerluinnaq. Akuerisimanngisaannarparput avissaartuutsissalluta. Aap, sulisoqarpoq akornatsinni, ilagut allatut tatigiunnaarlugit avissaassaasugut. Naalakkersuisut sinnerlugit erseqqissarlara una: Sunnerniarneqassanngilagut. Nunaqqatigiilluta avissaartuutissanngilagut. Imminut tatiginerput siulitsinniit kingornutarput. Sakkugalugu akiuutissaagut. Nukik pigisarput pigereerparput. Inuiattut ikeqaagut, anersaakkulli nukittoqaagut. Naalakkersuisut sinnerlugit tamassi suleqatiseraassi inuiattut nukik pigisarput peqatigiilluta kinguaassatsinnut pajugutigiissallutigu. Tunuarsimaarutissaqanngilagut, ilerasuutissaqanngilagut, kinguaassavut nangitsisussagut inuunermi tunissutissat pitsaanersaannik tunissavagut. Inuppalaassuseq. Allanut ataqqinninneq, nunaqqatinut asissuinani suleqateqarneq. Inuit minguitsumik nunaqarlutillu inooriaaseqartut. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat. Jonathan Motzfeldt 1985-imi siullerpaamik inuiattut ullorsioqqaarnitsinni ima oqarpoq: Ataaseq allanngorsimanngilaq. Nuna manna inuuffigaarput pigalugulu. Kalaaliuvugut siuaasatsitulli aamma akisussaaffeqarluta. Nunarput manna inuiaallu siunissami ataqqullugit. Tamattalu peqataasariaqarpugut inuiaqatigiit maani ineriartornissaannut pitsaanerpaamik tunisissalluta aammalu atuutsitsissalluta inuunerput maani ataannassappat. Oqaatsit imartuut isumatuumik suliaasut qujanaqaaq Jonathan Motzfeldtip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Kulturikkut pinngorartitsinikkullu kinaassusitta pikialaartittuarnissaa pingaarutillit ilagaat. Qujanartumik inuiattut akornatsinni pinngorartitsisunik piginnaanilissuarnik ilaqarpugut. Eqqumiitsuliortugut kulturilerisugullu taakkuupput kinaassutsitsinnik ersertitseqataasartut. Assiliatigut, oqaluttuatigut aammalu allatigut malunnartitsinikkut inuiaqatigiit ataatsimoortilluta nunarsuarmioqatitsinnut kinaassuserput pillugu ammaasseqataasarput. Nunarput takutinnissaanut peqataavusi. Ilumoortoq, oqimaaqatigiissaagaq aammalu nukittooq uagutsinnut nunarsuarmioqatitsinnullu. Taamaattumik ataqqinaatilerujussuarmik nuannaarnermillu ilalerlugu ullumikkut ilissi nersorniarlusi ataatsimoorpugut. Nuannaarutigeqaara Naalakkersuisut sinnerlugit ullumikkut ukioq manna kulturikkut aammalu kajumissaanikkut nersornaasiissagama ataatsimut qujamasuutigut takutinniarlugit aamma sulisimanersi nersorniarlugu. Suliasi ullumikkut suli sunniuteqarput tamatsinnut, kulturitsinni, inooriaasitsinni aammalu inuiattut nukittussuserput sunniuteqarfigaarsi. Ukioq manna allaanerulaartumik takutitsissuugut, tassa imaakkami nersorniakkagut, kajumissaasiinerit, isiginnaartakkakkut takutissagatsigit. Taamaattumik sooq kinalu ukioq manna nersorniarneqarnersoq isiginnaarutikkut takutissuarput. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Pissanganaq malinnaalluarisilu. Qujanarujussuaq. Hallo? Hej. Hej. Oqarpunga. Suu, nipeqarputit? Aa, torrak. Qanori? Ajunngilaq. Sulerivit? Mixererujoortunga. Aa, aa. Ulapipputit aasiit? Suu, tassa. Aallaqqittussaagama taava aallannginninni ulaperujoorpunga. Aa. Aamma apeqqutissaqalaarlunga una sianertunga. Aap. Tassaana 21. juni inuiattut ullorsiornitsinni. Aap. Maluginiarnikuugakku inuusuttorpassuarnik nuannarineqarlutit, sunniuteqartutit. Naalakkersuisuninngaanniit kajumissaaserusukkitsigit inuusuttutut neriunaatilittut kajumissaat, siunissarissaartutut kajumissaat, qujaniarfigilaarusullutit, tunerusukkaluaritsigit. Neriulluta akuersissasutit. Soorunami. What? Naalakkersuisut piukkunnaatilittut kajumissaammik nersornaasiuttagaannut ukioq manna nersornaasigaasoq tassaavoq Anda Ortu Schmidt, nipilersornikkut Anda Chanitut nalunngineqarluartoq. Anda Ortu Schmidtip eqqumiitsuliornermi nutaaliorneq sapiissuserujussuarmik takutitsivoq. Ukioq manna kajumissaammik nersornaaserneqartussap piginnaasaq suliumatussuseq sapiissuserlu atorlugit nipilersornerup silarsuaani pilersitsivoq. Kalaallit Nunaanni aammalu nunatta avataani malugineqaatigisaminik. Anda Ortu Schmidt Anda Chaninngunngikkallarami Sisimiuni inuusuttuulluni nipilersornermik nuannarisaqarpoq. Metalimillu nipilersorneq banditut peqataaffigilerlugu. Banditut ingerlaqqinnginnamik nammineq suli nipilersorneq ingerlakkusullugu kisimiilluni elektroniskiusunik nipilersortalerpoq. Computerimi nipit pilersitai ullumikkut nunatsinni nunattalu avataani nalunngineqarlualersimapput. Anda Ortu Schmidt saqqummersitseqqaarami erinnanik qulinik imalik Anda Chanimik atserlugu saqqummersippaa. Nunatsinni nipilersoriaaseq elektroniskiuseq eqqullugulusooq. 2021-mi albummiliaa Visualize Happiness Nordisk Råds musikprisimut innersuunneqarpoq. Taamatuttaaq nammineq suliai aamma nipilersortartut allat peqatigalugit saqqummersitai arlallit Koda Awardsimut innersuunneqarlutillu nersornaaserneqarsimapput. Anda, suli siunissamut malinnaaffiginissannut qilanaarpugut. Anda Chan, soorunalimi nipilersortartuugami ullumikkut Eqalunniippoq nipilersoriarluni. Taamaakkaluartoq kammassua ikinngutaa Bjarne qaqeqqussuara taassuma tigussammagu Andamut apuussassarput. Kajumissaaserneqartoq pilluaqqungaarparput, ajoraluartumilli oqaatigineqareersutut maani najussinnaanngimmat videoliannguamik maanna takusaqalaassaagut. Hej. Qujanaq, anaana, ataata. Upperalunga tapersersortuaannarassinga. Naak oqinnerpaajunngikkaluartoq nipilersortartuuneq uannulli tarnikkut peqqinnarmat. Utoqqatserpungalu taamani ineeqqanni Blok C-mi nipiliorujussuartarnikuuninnut. Qujanaq qatanngutinnut, nukaga Peter, najagigaluara Diana, najagalu Dorthe. Asavassi assorujuk. Martin Jaqqi, Salik 1, Salik 2, Børge, Inuuteq, Ivana, kammappassuakkalu. Qanoruna allassimagama. Kammappassuakkalu taanngisakka Asavassi assorujuk. Bjarni Asta, qujanaq. Kikkut tamarmik ilittut ittumik kammaqassagaluaramik. Qujanaq angerlarsimaffissaqartittarassinga. Rum 2. Nalunngilarsi qanoq pingaaruteqartigalusi inuuninni. Asavassi assorujuk. Bandeqatikka Finnimi, Mali, Phantom Power, Jens Jørgen, Sten, Louis, qujanaq, assorujuk. Inuuninni maanga killiffinnut pingaaruteqarnerpaaq Stina. Inuttut siuariarsimaninni. Inuuninni maanga killiffinnut pingaaruteqarnerpaaq Stina. Inuttut siuariarsimanavianngikkaluarpunga illeqarsimanngippat. Asavakkit assorujuk. Angioqqaannguatillu, Luusilu, Maalulu. Qujanaq, qujanarsuaq. Minnerunngitsumik tusarnaartartut, nuannaartorinnittut, nuannarinninngitsullu. Qujanarsuaq, qilanaarpunga naapeqqinnissassinnut Asavassi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Qujan, qujanaq. Anda Jane. Sinnerlugu Bjarne oqaaseqalaarniarpoq. So, tassa 9. klassemili Anda naapikkakku malinnaaffigerujoornikuuara inuunera. Siullermik tusarakka nipilersuusiortartut pissangarsuarlunga pulaarusullunga. Taava tusaagakkit FL Studiomi soorlu instrumentipalki guitari tusarniilaartut kisianni nuannaarsuarlugit uanga. Taava taamaasillunga qanormi oqarfiginikuuara qaa bandiliorta, bandiliussaagut. Taava taamaasillunga tassa metal bandeqalerpugut, nuannisarsuarnikuuvugut assut qanimut malinnaaffiginikuuara taavalu tapersersorsuarlugu elektronisk musickinut saanniarmat. Taavalu tulluusimaaqaanga angusani angunikuugai. Qujanaq. Maannakkullu erinarsoqatigiit Uummatip nipaa Tune Kreutzmannimit taalliarineqarlunilu erinniarineqartoq atussavaat Qujavunga. Tusarnit ilaa. Pattaateqqilaarniartigit. Tønnes Kreutzmann. Massakkullu piorsarsimassutsikkut suliniuteqarluarsimasumut nersornaammik tunniussineq tikipparput. Aammattaaq videoliannguamik takusaqaqqaalaassaagut. Aallartinnginnerani oqaatigisariaqarpoq ajornarsimaqaaq toqqaaniarneq Naalakkersuisut ukiumut tunniuttagaa kulturikkut nersorniut. Tassami nunatsinni kulturilerusugut pikkorissorpassuarnik pisuussutinik peqaratta. Kisianni una inuk angisoorujorujussuaq toqqarneqartoq. Tamatsinnut sunniuteqarsimasuuvoq. Naalakkersuisullu isumaqarput inissaminerpiamiittoq una tunissutissaq. Isiginnaagassiakkut takussuarput kinaanersoq. Assa. Hallo, Aagga. Nivi Olsen oqaluuppat. Hallo, kuluk. Halai. Oo, arnaataas. Qanoq ittunnguit? Tassa ullormiit ullormut ajunngilagut. Aa, taali torrak. Una sianermat oqassaaq timmiaraasuugama tikingajav. Aagga. Tassaana peqquteqarlunga sianertunga. Ukioqqortusilaarnikuugavit. Aammalu kulturikkut pisuussutitta annersaralutit. Apererusuttunga kulturikkut nersornaammik inuiattut ullorsiornitsinni tunniuttakkamik innersuullutit tunerusukkaluarlutit Naalakkersuisut sinnerlugit tigorusussanerit apererusukkikkit. Allaqqaanngilara. Ila Nivi. Soorlu arraa. Unneqarallu sumi oqassaguma, oqassaanga qujanaq. Aannguaruna. Ukioq manna kulturikkut suliniuteqarluarsimasutut nersornaammik tunineqarpoq Aagga Dam Pedersen. Nuna manna ungaanartoq sorlaqarfiga soraarnani. Yeah, yeah, yeah. Nipi ukiuni 50-ini kingullerni tusarneqarsimasoq, isiginnaartitsisarfinni saqqummilaarsimasoq, aammalu kinguaariippassuit eqqaamasaanni uummateqarfigineqarsimasoq. Asavakkit. Ha? Kaalisa. Asasara. 1979-imi Aagga Qorsussuarmi ilinniartitsisuulluni Tuukkaq Teaterip isiginnaartitsineranik isiginnaarpoq. Misigisaq taanna qamannga pisumik attuisimavoq. Kingornalu Danmarkimi Tuukkaq Teaterimi isiginnaartitsisartutut ilinniariarnissani aalajangiuppaa. Taamaalilluni oqaluttuaq pinngorpoq. Aalajangiinerlu taanna kingorna kalaallit kulturikkut oqaluttuarisaaneranni pingaarutilimmik inissisimavoq. Kalaallit oqaasiinik oqaluttuarisaanermik kulturimillu ingerlatitseqqittarsimavoq taamaalillunilu kalaallit kinaassusiannik nukittorsaaqataasimalluni. Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarnermik ineriartortitsinermi siuttunut ilaavoq. Silamiut pilersinneqarneranut peqataasimavoq taamaalillunilu nunatta isiginnaartitsisarfianik pilersitsinissamut toqqammaviliisunut ilaalluni. Suliai Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsinermik eqqumiitsuliornermillu nukittorsaanermut annertuumik pingaaruteqarsimapput. Yes, I do. Aqaama tuluttut oqaluttarpit? Filmiliani nunatsinneersuni nunanilu tamalaaneersuni peqataasarsimavoq. Taamaalillunilu Kalaallit Nunaat nunarsuarmut nittarsaassimallugu. Sammi taavak! Taava ataqqineqanngitsigisinnaaginnanga! Kalaallit nuannarilluagaanni aallakaatitassiani peqataasarsimavoq kinguaariinnit arlalinnit eqqaamaneqartuarsimalluni. Aagga eqqaamaneqarluartuni ullumikkullu suli nuannarineqarluartunik taallanik erinnianillu nammineq pilersitaqartuartarsimavoq. Aagga kulturitsinnut tunniussimasatit pillugit qujanaq. Oqaluttuarisaanitsinni immikkuullarillutit inissisimavutit. Nalunngilami nammineq nunarsuaq inuffini aamma uunga isani eqqissinangaaqisoq. Aja, aja, aja. Tikilluaqqusiuk, Aagga. Nikueriarlusi, Aagga Dam Pedersen. Nersornaaserneqartoq Aagga Dam Pedersen pilluangaarit, oqaaseqarusukkuit aana mikrofoni. Asasara kulturikkut naalakkersuisoq. Asasakka, ataqqisakka, nunaqqatikka tamaasa. Tamannguassi. Tuppallerneqaaq maanga sassarsinnaalluni. Manna anguniagaralugu sulisimanngisaannaraluarpunga. Aammalu puigoreerissinga ilimagisimagaluarlugu. Kisianni nalunngilara aallakaateqattaartarsimagaannga ingammik meeqqani aallakaatitassianik nangeqattaarinnikkaagamik. Uanga isiginnaartitsisartuunnerup iluani makkua oqimaalaartut soorunami ilaaffigisarsimavakka, kisianni pingaartitarisimavara nunama nunaqqatimalu qiimmanera qiimmassarnissaat aammalu qanilaarluni suliffiginissaa anguniartuarsimallugu isumaqarpunga. Tassalu soorlu paasisiusivara annguttoqarsimasoq aammalu qujaniartoqartoq maannakkut. Qujanarujussuaq tamassi tapersersortarassinga meerannguanilu toqqarsuarnut. Sumiikkaluaraangama ornillunga, ilassillunga, nerisillunga, tiitortillunga, kaffisortillunga sunilluunniit. Aallarteqqaarlunga ilaatigut eqqaamasarpara Ikani Brugsenip eqqaani ima nikorfallunga bussiunikkamik arnaq utoqqaq niugami tungaannannut suaartaatigalunga aggertoq nipersuani tamaat. Uumarsuaraa Tamanut iliortitsiunnaarniarit. Nipersuata nipitoqigama assinganik suaarpara orniutigalugu uumarsuaraa utoqqarsuarnut aallakaatitsineq ajorpunga. Ataasiakkarpoq. Qaa, tassa igaakka ilipput. Assigiinngitsorpassuarnik qujanartunillu naapitaqartarsimavunga, kisianni paasivara assut qiimmassaajuartarsimanera aamma kimeqartarsimasoq. KNR-i pinngitsoorsinnaanngilanga qutsavissaralugu, tassuunaqquullunga aamma sineriak tamakkerlugu angusinnaasarakku. Ukiorpassuarni ajappiarisutut pisimagakku suleqatigisarsimasakkalu tamaqqinnaasa. Tassani suliffimmi qutsavigivakka eqqaamasaqaakkalu. Angajoqqaannguakka soorunami eqqaamavakka qamannga pisumik ullumilu nukannguama isumagissavaa ataatama ajunaartut, imaatigut ajunaartut eqqaassutissaat naasulissallugu, anaanannguarpullu aamma naasulissallugu Sisimiut iliveqarfianni. Nukannguaq qujanaq. Maanga tikileriallaarama nasartaartuuttut ajornaqaaq sumut qiviaraanni nasarta. Aamma uanga nasartaarama. Nasartaarnikuunnginnama takussagussiuk aajuna. Toqqorsiveqaramaluunniit. Nivitigut. Tassami. Au. Jee. Naamik uanga nasartaarama imaallaat. Qapullunaat nunaa kiappalutsigisoq. Qujanarujussuaq tamannguassinnut, sineriammiittut aamma tamannguisa qutsavigakka ullormillu uanga pilluaqqullugit. Oqaasissaaleqinarporluunniit, taama pineqarluni. Allattuisaqattaaraluarama immaqa atuagaq ulikkaaraluarpoq. Puigutunngoriartuaarlungalu pigama. Uu, ajornakujuk. Kisianni nikuilerpunga qutsaviginiarlusi. Qujanarsuaq tamassinnut, qujanaq tapersersuinissinnut, qujanaq Nivi. Soorunami nersornaatisiussani tigussammagit aajukua Naalakkersuisup Nivi Olsenip Naalakkersuisut sinniorlugit aagga pissai tunniuppai. Aagga, una nersornaat kalaallinit innuttaasunit tamanit ilinnut suliarpassuarnut qujassutitut aamma isigisarumaarpat. Qujanarujussuaq. Aamma aserukataqarpoq. Ukua naasut. Ataqqinartumut, tamatta ataqqisatsinnut, Orkanatoqqap Jonathan Petersenip eqqaassutissaanut iliartussavakka maanngaanniit. Inuioqatigigakku. Yes. Nivikkut Aaggalu maannga illuartilaalaaralaannguassuugut, kisianni sinimiiginnassaatit Aagga. Yes. Maanngaammilaanngualaariarlusi, Aaggap taallat erinnallu nammineq imaluunniit ilisarnaatigilluagaanik tusarnaassaagut. Ataqqisagut uunga-inngittilaanngualaarlugit. Ai! Tassa nipilersortunik tugaqassaagut. Appissappullu Paalit Mølgaard, Johannes Sigurdsen aammalu Clint Møller, atussavaallu Aagga Dam Pedersenip ilisarnaatigilluagai erinna marluk, siulleq Tikeraq, aappaattullu Naasoq. Paali Johansi Clintililu takkanna. Nukappiaraq Tikeraq sinikkusussimanngilaq, angalarusukkami takusassarsiorluni. Nalunngilami nammineq nunarsuaq inuffini, aamma ungagisani erfinnangaqisoq. Aja, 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 ai. Aja, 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 ai. Aja, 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 ai. Aja, aja, ai. Nukappiaraq Tikeraq sinikkusussimanngilaq, angalarusukkami naapitassarsiorluni. Nalunngilami nammineq nunarsuaq inuffini, aamma ungagisani eqqissinangaqisoq. Aja, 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 ai. Aja, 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 ai. Aja, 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 ai. Aja, aja, ai. Niviarsiaraq Tikeraq sinikkusussimanngilaq, angalarusukkami Unnulamik qatsungaartoq. Aamma misigaara qamunga toqqortaraara puigunngisaannassavara. Kuupalaamik tunivaanga, ailami imerterpaanga, erligalugu ivaanga. Nasoqunaasortanittoq aasamut sikkerumaarami. Nuna manna ungaanartoq sorlaqarfia soraarnani. Paalit Mølgaard Rasmussen, Johannes Sigurdsen, Kim Møller. Minnerunngitsumillu Aaka Dam Pedersen. Qujanarsuaq. Aakkap erinnersaarfigisarmatigut Jens Frederik peqatigalugu Aakka niartornerani erinnersaarfigilaartigu. Padam pam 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 padapam, padam pam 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 padapam. 5 minutsigara. Maanna naggasinialissaagut, Uummatip nipaa erinarsoqatigiit tusaqqissavagut. Peqatiserivassi maani inersuarmi isersimasusi. Ingiortigissavagut Uummatip nipaa. Inuiattut erinarsuutitta ilaat atussagatsigu nuna asiilasooq. Peqatigiinnitsinnut qujanaq, inuiattut ullorsiorluarisi ullorlu atorluarisiuk. Qujanaq. Hansukkut alutornarluinnarput nersornaasiineq. Tassa taamaalluinnarpoq aamma nuannersuarpoq. Aaggap tamarmik aaggallu oqalugiaataa aamma immikkut killitsinnarluinnarluni. Tassa kisianni massakkut kajumissaasarneqartoq Anda Otto Schmidt maannakkut Iqalunniittoq atassuteqarfigaarput. Anda, tusaasinnaavisiuk? Tusaasinnaavassi, kisianni kigaqattaalaarpoq internetti. Torraanerpaannginnami. Aap, ajunngilluinnarpoq taamaalilluta atassuteqatigiinnerput atassuserparput. Ja. Anda, siullermik pilluarujussuarit kajumissaammik nersornaaserneqarnerni. Qujanarujussuaq. Inuiaat ullorsiornitsinni kajumissaaserneqarninni qanoq misigivit? Eqqumeeqqaaq, ima Kalaallit Nunaanniinnani aamma. Soorunami nuannaaqaanga. Maani ullaaralaajussuugami taama itiartigineq ajoraluarlunga kisianni pilluarnarpoq assut. Imaallaat aamma iteqqaanisut takulaarpassi. Anda, taamatut nersorniarneqarnerit, inuttut suliatillu eqqarsaatigalugit ilinnut qanoq isumaqarpa? Naluara qanoq isumaqarfiginerlugu soorlu ima eqqarsaatigalugu takorluunngisaannaavippara ila taamatut ima pineqarnissaq. Kisianni soorunami uannut aamma pingaaruteqarpoq assut soorlu nipilersornerup tungaatigut apuussassakka apukkusuttarakkit. Taava neriullunga aamma taannartaa paasineqarsimassasoq. Ja. Nuanneqaaq assut. Kulturerput ilinnut qanoq isumaqarpa? Apeqqutit nalunaat. Immaqa aamma inuusulaarluni aamma taamaannalaarsimassagami. Immaqa itisiimi iluamik eqqarsaatigineq ajorlugit. Anda, kisianni paasinnaavara tupaqqalaarsimasutit aperineqaravit kajumissaamik nersornaaserneqarnissaq pillugu. Tupalaarpasipputit. Suu, ima sianerfigitereerlunga, sianerfigitikkama, taava anuerpoq. Allaanngilaq misilitsilluni taava qarasara imaaruteresaarami. Taava sianerfigitereerlunga soorunami aatsaat eqqarsaatigillualerlugu suli tupannerulerpunga. Uniffeerlungalu. Paasinaqqissaarpoq ila. Taamaallugu. Anda, inuusut ilittut ingerlarusuttut qanoq kajumissaarsinnaavigit? Soorlu oqartuaannarpunga arlaannik, tassa tunniutiinnanngisaannarit tassa. Suliarusutat pillugu tunniutiinnanngisaannarit tassa. Aamma nuannarivara oqaatigigakkit ilanngutassiami. Angajoqqaat utoqqatserlutik taamani bloktimik nipiliortarnikuunerit. Imaallaat aamma akilerpoq aamma ila. Suu. Kiisami utoqqatserpakka. Nuann. Siunissami qaninnermi suna pilersaarutigaajuk? Pilersaarutikka amerlapput, projekteqarpunga. Soorunami saqqummersitassaqarpunga massakkut naammassineqarnikuupput albumit marluk. Kisianni piareersimannginnama suli. Taava kisianni aamma Finni album Nutaaq sanajorpoq aamma. Ja. Appikkiarnerullu eqqaamanngilakka suut. Anda, tassa massakkut Iqalunniipputit. Ulloq qanoq atussamaarpiuk? Ullumikkut festivali ulloq kingulliunnguatsiarpoq. Uanga ippassaq appikkama taava kisianni ulloq aamma festivali naanerani naggasissavara festivali. Ullumikkut kammalaatikka nipilersortartoqatikka ilagerusaassavakka. Ullorsioqatigalugit maani Iqalunni. Hansukkut immaqa tassa Anda ullorsiorluarnissaanut kissaakkiarlugu ilatillu angalaqatit kalaaleqatit aamma pilluaqqutinniarigit. Ilaa. Ajunnginnalu, ullorlu atorluariuk. Qujanaq ilissilu. Tassuugu kulturikkut nersornaaserneqartoq Aagga Dam Pedersen maani uninngaaqatigissavarput. Aap, tassa maanna nukarfaqatigilluinnaqqissaarparput Aagga. Pilluartukkuluugit. Qujanarujussuaq. Pilluarujussuarit. Qujanaq. Assakka asakkunanngilakka. Atta. Inuiaat ullorsiornitsinni nersornaaserneqarluni qanoq misinnarpa? Uppernarpianngikkaluarpoq kisianni piviusuuvoq taava tassa qujamasullungalu, tuppallerlungalu, akueralugulu pivaat. Tamanna pillugu sulissimanngikkaluarpunga kisianni aamma illit qujasarisartuunikuugavit suliaq oqimaatsoq, kiserliornartut, kisianni allanut nuannaartitsisarneq. Ila tassa soorlu. Akilerneqarsimapput arlaatigut. Qujaniartoqarpoq. Tuppallernaqaaq. Aamma taamatut nersorneqarnerit kingumut eqqarsaallannarsimassaqar suliarinikuusannut. Ingammik soorlu isiginnaartitsisartutut uanga sammivigisimasara qiimmassaaneq, sorpassuit qaffakaapput, meeqqat isiginnaartarsimallutik kingornatigut naapikkuninnga meeraqarlutik kutaartillunga meeqqaminut ataata aatsaruusaa. Aajuna kutaarniaruk. Tuppallernartorpassuit naapittarsimavakka. Tuppallernartaqaaq ilaannikkooriarluni. Kisianni nuannernikuuqaaq aamma. Kiserliornarnikuuqaaq aamma. Assersuutigalugu nunarput kaajallassimavara ukiuni pingasuni, isiginnaagassiara inersimasuinnarnut takutinneqartartoq taavalu oqallinneqartarluni oqimaatsoq, isiginnaagassiaq taamaasilluni nunarput kaajallallugu isiginnaartitsisartuuteqaraluarpunga. Suu, tassa tamakkua avammut qaqqalaarutiginikuunngisaannarpakka kisianni taakku suleqataasimasut namminneq qamani pigivaat. Tupinnaqaaq assersuutigalugu Avanersuarmiikkuma, Avanersuarmiusut isiginnaartitsissapput. Tunumiikkuma tunumiusut, Kujataaniikkuma Paamiuniikkuma paamiusut. Tassa taamatut. Oqaatsimik paasilluarsinnaanerani aamma pulalluarsinnaanissaanut inoqatimik. Taamaasilluni annguttarluni. Neriuppunga kinguneqarluarsimassasoq, sakkortuunik atugaqartartunik tunngasuummat taavalu tarratigoorlugu isiginnaagassialluni, Tarraq kusanartuussariaqarluni taamaakkami suliaq oqimaatsoq taakkua tamarmik peqataaffiginikuuaat. Tamakkulusi aamma pilluartukkuluugitsigisit ilissi. Noah. Ullumikkut tassami nersorneqaravit immikkut ittumik ilinnut inummik isumalimmik eqqaamasaqarsimassaatit. Imaattoq. Orkani Jonathan Petersen assut tarninga arlaatigut uannut qanippoq. Inueqatigigakku taalliai erinniaalu ersarissut tamakkua nuannaartorisakka. Soorlu imertertuartarsimammanga taamaattumillu naasortaleriartussavara. Kulturerpummi ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Taannaqanngippat sumiissagaluaratta. Tamannguatta inuiaat tamatta peqarpugut uagullu ingammik oqaatsigut erligisariaqartut assut malunnarsiartortut maannakkut misigivara. Ila ilannguit paaserpiarsinnaanagit oqaluuttalersimagatsigit. Naqqikkusukkaluarlugillu ittoorilersimagatsigit qangaasuuppat ingerluinnarluta naqqinneqartussaagaluaratta. Aammalu nunatta inatsisaani siullerpaat allaqqavoq aamma naqissuserneqarluni erligissagigut oqaatsigut tammatsaaliorneqartussaammata malinneerussimagunarpoq, neriuppunga uteqqikkumaartoq arlaatigut nalunngikkaluarpara oqaatsit ineriartortut kisianni taamatorsuunngitsoq. Aammalu Inatsisartuni qineqqusaaraluarugut oqassagaluarpugut. Iluamik oqalunnissaq taanna. Oqalussinnaanissaq taanna qineqqusaarutigisagaluarpara. Hansuk isumaqataasimassaaq. Isumaqataarujussuarpugut. Qanormi ullumikkut ulloq illit qanoq atorniarpiuk? Tassa oqaloqatigereerussi Orkanitoqqap eqqaassutissaa oqaluffittoqqap eqqaaniittoq naasortaleriartoriarlugu Hansikkunnut pulaassaanga. Hans Egetikkunnut. Illuanut. Tassani ilassinneqataasunut ilaalaassavut. Oqalugiarninni eqqaavat qatanngutinnut qujarusullutit. Angajoqqaavit, ataatavit eqqaaneqarniassasoq, anaanavit ilerra eqqaaneqarniassasoq. Tamakku aamma ilaquttat eqqaamanarsimassaqaat. Soorunami, soorunamiruissuaq. Avalakkama 64-imi. 60-imi. Qaammatit pingasut qaangiutiinnartut ataatannguarput ajunaarpoq, anaanannguarpullu tassa meeralik. Kisinnguami perorpaatigut. Tassa taakkua nukkama isumagivai uanga ornissinnaannginnakku massakkut. Assullu qamangama qutsavigivara. Ileqqorissaarluni taama iliormat. Eqqaamaqaagut qiimasunnguugami angajoqqaagut imminnut asasut. Imaakkattalu qiimavugut. Agga, qujanarujussuaq taamatut piffissaqalaarit maani. Ilissinnguit. Peqatiginissatsinnut ullorlu atorluarniaruk. Qujanarujussuaq. Pilluarujussuaqqillu taamatut nersornaasigaaninni. Inuulluaritsi. Qujanaq. Qujanaq illinnguarlu. Nuanneraluaannarput ila. Imaallaat aamma oqaloqatigilaarparput aajja. Tassa maanna tullinnguuppoq siorna nersornaasarneqartoq oqaloqatigilaarnissaa. Hallo, Miki. Hallo. Inuit ullorsiornitsinnilu pilluarit. Qujanaq ilissilu. Tassa massakkut Ilulissaniipputit? Aa. Tassa siorna maani inuit ullorsiorat massakkut Ilulissani ullorsiorujoorput ilatillu. Siorna Nuummiittariaqarnikuugama. Suu. Tassa siorna nersornaaserneqarnerit qanoq maannamut sunniuteqarpa? Suukinaami imatut sulininnut sunniuteqartorsuunikuunngilaq. Aamma atorluarniarsarinngilara, atornerlunniarsarinngilara, atorluarniarsarinagulu. Siorna taama pisoqarnera periarfissatsialaanikuuvoq uannut nuna tamakkerlugu oqariartuutigerusutanni immaqa ersarinnerusumik oqariartornissaanga. Miki, illit aamma isiginnaartitsisartuuvutit. Aagga arlaatigut ilinnut aamma isiginnaartitsisartuuninnut sunniuteqarsimassaaq? Nuannaartorujuaannarnikuuara. Aamma qanoq oqassuunga, ullutsinni amigaatigineqartut uanga isumaga malillugu aaggap taamanikkut suliarai. Imaattoq aamma saniatigut eqqaasinnaavara Paali Pauline Olseniuama taakku soorlu meeqqanut aallakaatitsisarnerit, meeqqanut anersaakkut immersuinerit ilaaliikkusersuineq aqqutigalugu taakku pingaarutilipilussuunikuupput uannut, uanga nalinni tassaniikkami, kisianni aamma kingornatigut suliai allat nipilersornikkut assigisaatigullu suliarpassuarujussuit iluamik paasillualerlugit inersimasutut aamma ataqqinninnera naluara qanoq nalilissanerlugu tassami. Ataqqisupilorujorujussuuara assullu nuannaartorisarlugu. Aamma isiginnaartitsisartuinnaanngilaq, filmiliaritittartuinnaanngilaq, aamma erinarsortartuuvoq. Erinarsortartuunera arlaatigut ilissinnut sunniuteqarsimava? Suu, uannut sunniuteqartorujussuunikuuvoq, uanga periusereerusutannut, tassami erinarsoriaaseq, aaggap erinarsoriaaserisaa uanga, qanoruna. Ila allamiutut tuluttut oqaatigilluinnarlugu inspirationiunikuuvoq uannut. Imaanngitsoq ilaarsiniarsaralugu kisianni taanna kimik, kimilimmik, qanga pisumik imaat kusassartorsuunngikkaluarluni ila erinarsorsinnaareerami, erinangereerami, taava erinaginniarsarinani kisianni immaqa aamma uanga taanna soorlu isiginnaartitsisartutut ilisimatusarninni, qanoruna pigilernikuusara neriuppunga, pigilernikuusimassallugu soorlu erinarsuinnarnanga kisianni aamma misigissutsit suugaluartut ersersinniarneqartut aamma, qanoruna, oorullugit saqqummiuttarpai tusarnaarlugu sut assigiinngitsutigut attortinnartuaannarpoq. Ila nipaa nipigereerpoq taanna tassami annerusumik ilungersuutaasariaqanngimmat taava taanna misigissutsinik qaffakaatitsisarnera imaannaanngilluinnartuuvoq. Immaqa amerlasuusugut aamma isiginnaartartut imaluunniit uagut generationitsinni tassa kinguaariinni, 90-ikkunni perortut meeqqanik isiginnaartarsimassavarput Atsaruusa. Illit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Atsaruusa uanga tassa unneqqarillugu oqassuunga Atsaruusa isiginnaartorujussuunikuunngilara taamaallaat taakku juullimut ammartagaliaat isiginnaallattaalaartarnikuuara. Eqqaamavara Ilulissanut tikittoq meerarpassuarujorujorujussuulluta, timmisartoqarfimmiikkatta ussatupilorujorujorujussuupput meeqqat tassuunakkut aamma ersersiinnarpaa suliami qanoq pitsaatigisumik pinngortitsisimanerluni. Tassa taannaana aamma oqaatiginiarinnga ila meeqqanut imaannaanngitsumik, pingaarutilimmik tunniussaqarnikuuvoq. Isumaqatigiinneq. Meeqqat aamma taamatut sunnerneqaraangata aamma inersimasut malinnaasarami. Ila meeqqatsinnut tunniusimasorujussuugatta. Taava meeqqagut pitsaasumik pineqaraangata uagut aamma inersimasut aamma malinnaalertarpugut. Isumaqatigiinneq. Miki, qujanarujussuaq taamatut peqatigisinnaagatsigut, ilatillu ulloq atorluarisiuk. Ilissilu qujanaq attavigigassigit aamma aakka qamannga pisumik pilluaqquarput tamatta. Isumaqatigiinnarpoq ila Miki. Aamma. Maanna tassa Vivi Sørensen Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortaasoq, maanna pulaartorilaassavarput. Tassa massakkut Vivi Sørensen Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pisortaasoq nikorfaqatigaarput maani. Vivi, pilluarit. Qujanaq ilissilu. Vivi. Nersornaaserneqartoq ilissinnut qanoq tunniussaqarnikuua? Uagut isiginnaartitsisarfimmi suliatsinnut tunngaviliisuuqataavoq. Tassa imaappoq isiginnaartitsisartoqarneranut aqqutissiueqataavoq. Maligassiuisuuvoq. Takutitsisuuvoq qanoq periarfissaqartiginersoq suliatsinni. Isiginnaartitsisartutut ilinniarsimaneq imaluunniit isiginnaartitsisartutut sulineq tassaaginnanngilaq isiginnaartitsisarfimmi isiginnaartitsineq. Kisianni Aaggap takutinnikuuaa atsaruusaqarsinnaasoq, ila erinniortoqarsinnaasoq, taalliortoqarsinnaasoq, filmiliaritittoqarsinnaasoq, sorpassuarnik takutippaatigut qanoq isiginnaartitsisartuusinnaanersugut. Kisianni aamma kulturitsinni ukua, kulturitsinni sunniuteqarujorujussuarpoq. Uanga isumaqarpunga makku atsaruusakkukujussuit, tassami uagut meeraanitta nalaani. Kalaallit oqaatsitsinnik atuinermik, qanoq, nukittorsaaqataarujorujussuarnikuusut. Mutinngortippaat kalaallisut oqalunneq. Ila, nalusatsinnik sunniuteqarunarpoq, Aagga. Aamma uku silamiukkormiut. Soorlu iveruteqarnerluunniit ajorsimapput, sapangaaqqanik sanaanik taamani. Taava silamiukkormiut iveruteqartarlutik sapangaaqqanik sanaanik. Taava soorlu mutinngortillugu. Kalaaliunik mutinngortippaat. Qilaatersorneq, annoraaqarneq. Sorpassuit ila. Nalugunarparpulluunniit ilumut qanoq sunniuteqartigisimanerat ukua kulturitsinni uterteqqiinnikut. Taava qujassutissaqarfigerujorujussuarparput uanga isumanni. Qiiaamik oqaatigisat. Ukummi isiginnaartitsinermik suliarisarpassuit ilaat suut eqqaamasaqarfigivit? Uanga tassa meeraanerma nalaani TV-kkut ila isiginnaartorujussuugatsigit. Taava unaaneruvoq immaqa soorlu illarnarsinnaallunilu ersinarsinnaanera. Ila isiginnaartitsisartutut tassa taanna immaqa angorusunnarnerpaaq. Taamatut dobbeltimik immaqa pisinnaaneq. Ila, taava tassa isiginnaartitsisartutut sorpassuupput ila illarsaarinerit. Kisianni aamma ersinartut, oqaluttuatoqqat ila sorpassuupput. Ja. Pisorsuuvugut taamaattumik malitassaqaratta. Isiginnaartitsisarfimmiiginnarneq ajorpoq aamma nipilersornikkut, erinarsornikkut, kiisalu TV-kkut, minnerunngitsumillu filmiliaritittarnermigut suliarpassuarujussuaqarpoq. Qanoq taakkua oqaasertalersinnaavigit? Tassa taanna, qanoq pisinnaavugut, ila sapinngilagut, tassa Aaggap takutippaa. International filmimi peqataasinnaapput kalaallit, ila. Sorpassuit peqataaffiginikuuai. Qaammammut uummataa assersuutigalugu ila. Tamakkua uagut taava perorpugut imatut eqqarsarluta uanga aamma sapinngilanga. Taakkua sapinnginnamik. Ila. Uanga taamatut eqqarsarpunga. Ja. Sunaluunniit ammavoq. Kisianni aamma una immaqa uanga nammineq inuttut assunut eqqarsaatigeqqagiga. Imminut unneqqarissinnaaneq, taavalu aamma eqqumiitsuliortuunerup akuerinera. Ila, tamassi aamma arlaatigut ilissi pinngorartitsinermi massakkut ila suliaqarpusi. Tassa taanna, uanga imminut unneqqariffigissaguma. Taava aamma qanoq iluaqutigivara allat imminut unneqqariffigissut takullugit. Ja. Aperisinnaavunga imatut taamanikkut massakkumullu oqaatsitta inissisimaarnagit. Sorliit nukittuneruppat? Una uanga ekspertiunngilanga uanga oqaatsitsinni, isiginnaagassiortuuvunga, isiginnaartitsisarfimmilu sulillunga. Una oqaatsitsinnut atuinermi, ingammik uagut nalitsinni, uagut immikkoortitaalluta pereernikuugatta, kalaaliaqqallu naajaqqallu. Naluara massakkut inuusuttuaqqanut isigineraat. Kisianni una taamaallaat uanga oqaatigisinnaavara. Uagut nalitsinni motiviuvoq kalaallisut oqalunneq. Pisooqataapput makkua Atsaruusakkut TV-kkut isiginnaartakkagut. Allaaratarsimasinnaagaluarpoq uanga ilimagaara. Taama nukittutigisunik. Qanoq isiginnaartagaqarsimanngitsuugaluarutta. Ja. Massakkut nalileruminaatsissuarpara ila media allaanermut, social media. Tamakku ila allarujussuuvoq massakkut piffissaq. Kisianni iluaq aamma alutornaq, taakku tusalaarlugit oqaatsit qanoq sunniuteqarsinnaatigineri. Isiginnaartitsisartuuneq taava aamma TV-kkut aallakaatitassiat aallaavigalugit qanoq kimeqarsinnaatigineri inuiaqatigiinni. Sunniuteqartorujussuuvoq isiginnaartitsineq. Taama. Nuannarivara oqaatigakkit ukua taamanikkut isiginnaartitsisartut tulliit iverutilertarsimasut atugaanngikkallarmat. Ja. Taamanikkut atugaasilersillugit. Nuanneq. Ila. Qanormi naggaterpiaatigut Aagga oqarfigerusuppiuk? Qujarusuppunga suliarpassuinut taavalu puigorneqanngilaq ila, immaqa taamatut oqarusussinnaavunga. Ja, taavalu ingerlateqqinniarsarivagut suliai. Eli Sørensen, qujanaq peqatigisinnaagatsigut. Inuiattut ullorsiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Qujanarsuaq. Tassa tassuugu Tønnes Kreutzmannip erinniaa taalliaalu eqqartussaqarput. Nuannerunaqaaq. Hansikkut tassa una quppersagaarannguaq. Aap. Paarivarput. Tønnes Kreutzmannip tunniussaa takutinniarlugu. Taalliornikuupput. Taanna pillugu isersimaqatigilaalerpagut oqaluttuarilaassavaat. Tønnes Kreutzmann Emililu inuit ullorsiornitsinni pilluangaaratsi. Qujanaq. Tusarnerluinnarpusi aamma qamani erinarsornissinnik. Tamanna nunagaat siulimik pigisaattut kingulliarsuit aamma tassani najugaqartuassasut anaanaasup anersaaraa. Tønnes, taanna taallannguaq pilersitat oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa siullermik maani oqaatigissavara erinaq. Erinaa taanna ukiut arlaqalaartut pigivara, taava ineriartortorusaarlugu taallaqanngitsoq piginnikuuara. Taamaattumik taannartaa erseqqissalaarlugu taallernissaa qaqugukkut takkunnissaa piffissaasimavoq ukioq manna taamatut saqqummertoq. Taanna oqaluttuassartaqarpoq, taallartaa piffik aalajangersimasoq. Aap. Aap. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq taanna taalliarilernera? Ima una ukioq manna pisimasoq, nalunngisarput tamatta inuiaqatigiinni aamma ulluinnarni inuunitsinni attuisoq taama pillugu suliaqartariaqarlugu erinarsoqatigeeqqaarnikut aamma imaat atorneqarsinnaasumik. Tassa taanna aallaaviuvoq, USA pisiarinialeraluallarmatigut taavalu aamma pissaaneq atorlugu, sakkulersornikkut tiguarsinnaalluta oqalunnerit taakkua maani nunami toqqissisimanartumik, toqqissisimajunnaartitsisut taakkua imaattoq taamatut erinarsornikkut aamma takussutissaqartikkusullugit suliarinikuuara. Emil, taama taassuma erinnap pilernerani, sungiusarnerani, immiunnerani misigissutsit suut atorpisigit? Pikkunaaluttorujuuvoq. Ima aamma anguteeraq aamma taasiullartittorsuugami erinniullartillunilu. Kalaaliuneq tassani erserluarami. Tassami nunatta ilaa nunarput pillugu taama pikkunartigisumik taalliorlunilu erinniorami. Misigissutsit qamuuna attortinnarput, taalla imaa aamma itinermut. Suna tamaat tuullugu immiupparput qullipittarlutalu attortinnarnermut. Aamma ullumi uuma nassuiarnera erinnap taallartaatulumi atuarakku saninniittoq tussunngulaaraluarpunga. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat, Anguteeraq. Taanna isumassarsiffigisimaqqasippat? Tassa ukioq taamatut uannut pingaaruteqartorujussuuvoq taamanikkut peqataagama. Nammineq isigalugu, nammineq misigalugu taamatut ima aamma una oqaatigilaarsinnaavara pisut peruttulerneranni ulluinnarni inuunermi ima malunnanngikkaluartoq kisianni pisut pileruttortut taamanikkut eqqaamavarput innaallagisat qamittuullarmata. Tassani erseriataarpoq aamma ila eqqissiivilluta unnussiorluta inukkanik pinnguarusaarluta qamittooriataarpoq. Taava ingerlaannaq suna tamarmi imaattoq tassami. Tassunga pivoq ila. Arlaatigut susoqalerpa. Taavalu pulaartunnguup ingerlaannaq aniallutik angerlarlutik isumannaagassi allallu taakkua isumagiartupallallu. Tassa taanna aamma sunniutilerujussuuvoq taallap taamatut pinngoriartornera. Emil, una taallaq erinarlu sumut iluaqutigisinnaavarput? Immaqa taanna ima siornali kalaallit ataatsimoorussuseqarnerannut attuumalluinnarpoq. Aamma kalaallit tamatta pissattut tassami inuiattut erinarsuutigut arlaqaraluarput. Kisianni una aamma kalaallinut tunniussaavoq tassani qamani tarnerput attorlugu ukioq manna ingammik pisoq eqqarsaatigalugu kalaallit nunarput pigivarput uagut. Aamma pigivassuarput. Tassa taanna ullumikkut tunniupparsi. Aalajangerpussi ullumikkut tunniunneqassasoq. Tassa una ima annertunerusunngorlugu pilersaarutiginikulluarparput kisianni taamatut isikkoqarluni naammassivoq ullut kingulliit ulapittorujussuupput aamma erinarsoqatigiit aamma immiussisorput aamma Josefi aamma tassani taasariaqarsorivara, piffissaq sivisooq, piffissaq sivikitsoq, sivitsortuartutut illuni ulapputigivarput, qujanartumillu angumersigut. Pilluarusussuaratsilu taamatut saqqummersitsinissinni taavalu aamma tunniussaqarnissinni inuiattullu ullormi ullorsiorluassamaarisi. Qujanaq. Pilluaqqusivoq. Qujanaq. Ja. Nå, Katrine. Sulerpugut. Taannalu video sanaavat massakkut takulaassavarput. Anguteraq Tønnes Kreutzmann kiisalu Uummatip Nipaat atorpaat Kalaallit Nunaat. Ja. Hansukkut aallartikkatta oqaatigerput tassa sinerissaminngaanniit aamma ilanngut tassani isiginnaartarumaarluta. Massakkut isiginnaassavarput Maniitsuminngaanniit utoqqaat ilaat isummersortoq, tassa kulturikkut anersaat killiffitsinnik isummersortoq isiginnaalaassavarput Henrik Carlsen. Takanna. Ullortunermi inuiattut ullorsiortarnitsinni ingerlanneqartarnikuusut ilagaat inuiattut killiffissiooqatigiinneq. oqalugiartulerlugu saqqummiisoqartarnikuulluni. Tassani tulluusimaarutigut aammalu iluarsaasissaasinnaasutut isigissagut ilaatigut saqqummiunneqartarnikuupput. 73-inik ukiulik Henrik Carlsen Maniitsumi salliarnartaartukkatsinnut ilagaara eqqartugaq ataaseq sammitikkusullugu, tassalu inuiaqatigiittut pingaartitatta ilaat Anersaaq. Akissutissaqartissagaanni sorpassuit tikinneqartussaarpasipput imaat. Inuiattut ullorsiornerput aallaavigalugu anersaakkut killiffipput eqqaassagukku takorluuiummertorujussuuara. Qavani kangiata tungitsinni qallunaat iliveqarfiata eqqaani utoqqartaagut massakkut peernikut ajunngikkallarmata inupparparpassuit taqqavaniittarallarmata igaartorlutik, ataatsimoorlutik, tussiffallutik, erinarsorlutik. Ataqqeqatigiinneq tassaasarpoq inuiattut nukittoqutit ilaat. Utoqqaat oqaluppata tusarnaarluarneqartarput. Atuakkammi kisiisa inuuneq immersortussaanngimmassuk utoqqaat misilittagallit tusarnaarneqarluartarput. Aamma utoqqarnut kalaaliusuut ataqqinninnerput erseqqissuugami ila. Tassa anersaakkut nukittussuserput aamma tassaniikkami utoqqartatsinnut ataqqinninneq. Maannakkut inuunermi moderniusumi immaqa taama oqaraanni inuttut imminut ataqqineq, tassanngaanniillu inoqatinut ataqqinninneq allanngornikuuvoq. Allanngornikuuvoq imaalilluni allaannginnamiluunniit soqutiginninnerput annikillinikuusoq. Nunasiaataanerup nalaani inuiattut naleqartitatta ilaat tammarput. Ilaallu aamma uteqqillutik. Assersuutigalugu takusinnaasarpara Facebookikkut uparuartuunnerujussuaq. Taassuma takutippaa nunasiaataanitta inuttut ileqqutta arsaarinnissutaasimanerat pisuussutigut. Pisuussutitta arsaarinnissutaasimanerat sunniuteqapilunnera inoqatitsinnut ataqqinnikpallaarunnaarluta uparuartuinersuaq atulersimagatsigu ilaatigullu nakkarsaaneq atorneqarluni. Kalaalerpassuit assassullaqqissuupput, sorpassuarnik sanasinnaasarput, ullumikkulli meeqqanut inuusuttunullu assassornermik periarfissaasinnaasut ikiliartortutut ipput. Anersaakkut killiffipput oqaasertalissagaanni uaniissinnaagami atuartuuneq, meeraalluni atuartuuneq ullumikkut allanngornikuuvoq, siornatigut uagut nalitsinni 50-ikkunni inuusuni allaavoq. Allaanerussuuvoq. Anersaakkut nukittorsaatigut tassaapput taamanikkut uanga isumaga malillugu iganeq, assassorneq, sananeq, erinarsorneq, ajornanngikkaangallu nipilersorneq. Sorparujorujorujussuit ilikkarpagut taamanikkut sammisassat taakku samminerini. Maannakkut taakku tammarput, sammineqarneq ajorput, uggornartorujussuuvoq. Tassa anersaakkut nukittorsaatigaagut tamakku. Inuiattulli nukittoqutitta ilagilluinnarpaat neriunneq. Qanga pissutsinut uterniarnissaq ajornakusuussaaq, assigiinngitsorpassuilli pisartut ataatsimoortillutalu neriunnermik ataatsimoornermillu tunisarpaatigut. Timersorneq taanna nukittoorsuanngortitsisarpoq. Ima takusartakkatsinni massakkut inuiaqatigiit akornanni soqutiginninnerujussuaq timersornermiippoq. Tassa anersaakkut nukittorsaatigut tamakku nipilersortut, tartut, inuusuttut sammisaat ullutsinni qiviarutsigit suuppat ila nipilersorneq, timersorneq tamakkuugami. Kisianni utoqqaat inuusuttut meeqqallu ataatsimoornerujussuusariaqarpugut anersaakkut nukittuujussagut ilivitsuunerusumik uanga taama isumaqarpunga. Karl Davidsenip taamatut Maniitsumiit isiginnaaqqimmatigut qutsavigerussuarparput. Maannalu avannarpalaarluta Uummannamut nuussaagut, tassani inuiattut ullorsiornissamut pikisut allatullu piareersaateqartut isiginnaaqarfigissavagut, takanna. Uummannami inuiattut ullorsiornissamut piareersartoqarnera Avannaata Kommuniani pilersaarutit paasiniaavigaakka. Tassani innuttaasunut sullissivimmi pisortaq Aningaaq Fleischer alakkarpara taassumalu inuiattut ullorsiornissamut pisussat kulturimut tunngalluinnartut aammalu ulloq ataaseq sioqqullugu aaqqissuussat aallartissasut nassuiaatigaat. Sullissivimmi Aningaaq. Borgmesteri kissaateqarnikuuvoq ukioq manna inuiattut ullorsiornissatsinnut ulluni marlunni ingerlanneqassasoq. Taava tamanna tassunga tunngatillugu 20-ni timersortarfimmi børnehjemmermiut angiarlutik tusarnaartitsissapput, taavalu allat aamma angiartortoqatigiit tikittussaapput tamaanga Uummannami. Taavalu inuiattut ullorsiornermi pisussat assigiinngitsut tulleriiaarlutik aallartissapput. Tamaani ullaakkut inuiattut ullorsiornermi aappalaartulertoqassaaq, taavalu oqalugiartoqarluni tamaani tikilluaqqusilluni. Maani naalagiaqatigeereernerup kingorna KNAPP-mi siulittaasoq kransilissoq. Tassani piniartut aalisartullu immaqalu allat aamma imaatigut ajunaarsimasut eqqaassorniarlugit kransiliisoqassaaq tamaani. Inuiattut ullorsiornermi sila ajoriataassagaluarpat illup iluanut nuuttoqarsinnaasoq Aningaap eqqaavaa. Kisianni tassa neriuppunga sila atorluaruminassasoq pilersaarutit malillugit silami ingerlanneqartussaagami. Taava sila pitsaanngeriataassagaluarpat plan B-qarpoq timersortarfimmi ingerlanneqarnissaa. Aammattaaq arnaq politikkikkut Uummannaq pillugu annertuumik suliaqarsimasoq Elisibannguaq Johansenip eqqaassutissaa kransilerneqassaaq. Tassani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq oqalugiartussaassooq kransiliinissaq sioqqutilaarlugu. Tassa Elisibannguup immaqa tusaamaneqaatigaa aamma Uummannami sunniuteqarluarsimasuunini tamaani Uummannami. Ullup ilaani aamma puisinik pisaqaqqaanniutsitsisoqassooq Uummannarmiutoorlugu angoqqaanniutsitsisoqassooq. Kalaallisoorinneqqusaanneq aamma ingerlanneqassooq. Taava ullup ingerlanerani aamma arnani angutinilu kalaallisoorinneqqusaatsitsisoqartussaavoq, tamarmik arnani angutinilu pinnattaasaqarlutik. Aamma kalaallit kaangianik kaangiliullaqqinneqqusaatsitsisoqassooq. Kalaallit kaangiliullaqqinneqqusaatsitsisoqassooq. Pinnattaasut en, to, tre aamma tunniunneqartussaapput. Pisussat ilaat alutornartut tassaapput nalunaaqutaq tallimanut piniartut Hans Kruse, Saamari, aamma Jens Ole Jensen oqaluttuartinneqassapput. Aammalu piffissaq taanna arsaattarfimmi aqqusineqatigiit iligiillutik arsaqattaartinneqassapput. Jens Olekkut Saamarilu piniariaaseq pillugu tallimanut nakorsap illorsuani oqaluttuarlutik aallartissapput arfineq-marlunut tungaanut. Taava aamma inuiattut ullorsiornermi aqqusinikkaartumik arsaqattaartoqassaaq arsaaffimmi. Tassani Peter Mathiassen aaqqissuissaaq. Ja, Uummannaminngaanniit ilanngutassiaq alutornaq nuanneq. Hansukkut ilimanaq kalaallisuullaqqinnerpaat unammisoqarnerani Uummannami peqataasut immaqa illit angitinik ajugaassagaluarputit. Taanna uanga oqaaseqarfigisinnaanngilara kisianni dommerit allallu taanna aalajangersinnaanngillat nalunngilara. Aa. Tassa massakkut ilanngutassiaq kingullermut saavinnassaagut. Qaqortumut, maanna Qaqortuminngaanniit takusaqassaagut. Tassa Qaqortumi sapaatip akunneri sioqqulpajaarlugu pikialaartitsineq aallartittarput Kommune Kujallermi. Taannalu massakkut isiginnaalaasarput. Ullumikkut sineriatsinni inuiattut ullorput malunnartinneqarpoq. Qaqortumi Kommune Kujallermi ullortunersiornissanut piareersarluarsimapput. Innuttaasut misigisaqarluarnissaat ataatsimoornissaallu Qaqortumi kulturilerisut anguniarsimavaat. Qaqortumilu ullortunersiornerit aaqqissueqataasup immikkuullarissuteqarnerarpai. Tassa Kommune Kujallermi ullortunersiorneq sinerissami allaanerusarami. Sinerissaminngaanniit tassa sapaatip akunnera ullut arfineq-marluk kulturhusiortarpugut. Taamaakkami piareersagassat kommunitut iluaninngaanniit taavalu avataaninngaanneersut taakku suleqatiginiarnerat ujartuinerallu ingerlanikuupput. Taamaakkami akimut suleqatigiinneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Coronamik tuniluuttoqannginnera sioqqullugu Kujataani ullortunersiornerit ullut arlallit ingerlanneqartarnikuunera nalinginnaasuunikuuvoq. Inuillu tuniluunnginnissaat anguniarlugu qanilaarsinnaanerat killeersorneqarmat ullortunersiornerit